ICC-r sáñt Folostinor bisar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Dec bidecót asé de Rohingya bái boin beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Breaking news, aziya 8 tarík February 2025. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Folostin Gazzar modde genocide de kotole am goríyóna, héndilla 45,000 uore foijjonto Folostine mariyóna, million uore foijjonto manúic begór gorí Folostin Gazzare tobá gorí félai de mamela híyanor uore ICC duniyar High Court, ziyán International Criminal Court or torfóttun duwá manúicore ICC torfóttun dóriyóna zaibo buli ICC zimmadar Mister Karim Khan or torfóttun elan goijjé de híyan zana giyé. Ek lombor or modde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de, héndilla Israelor hókumotor Defense Minister Gallant de, héndilla Hamas or torfóttun dayor bútottin zimmadar ekzonoreyó sáza di zaibolla buli ICC torfóttun arrest warrant zari goijjé de híyanor uore Israelor hókumotore héndilla ehón zibá Amerikar modde president boni aiccé de Mister Donald Trump e héndilla Israelore ICC torfóttun dóribo hoiyé de mamela híyanor modde héndilla ICC r uore aziya sanction pabondi lagaiyé Amerikar president Donald Trump or torfóttun sign goríya. Yián ekkán duniyar kanunor hélaf goijjé de héndilla ekkán mamela Israelore Amerikaye furafuri sáñt de híyanot. Folostinor uore Israele genocide goijjé de híyanor uore sóiyi bisarore faibolla buli Israele dóribolla buli kucíc gorí ICC torfóttun elan goijjé de híyanor uore Israelore Amerikaye bol diyóna elan goijjé de mamela loi Amerikaye ICC r uore sanction lagaiyé de híyan ekkán bicí afsosor hotá buliyó duniyar torfóttun ferecani zahir goijjé. ICC ye sóiyi bisarore faibolla duniyar court buliyó hoiyé. Amerikar President Donald Trump hoódde hondilla Israelore ICC torfóttun dóri nofaribó, ar héndilla dóribolla hókum goijjé de hítarar passport visa de héndilla Amerikar modde golto nodibálla de héndilla ICC r bútore zedún dai member ókkol asé hítarar beggúnor family r uore sanction maijjé buliyó Amerikar President e elan goijjé de híyan ekkán fura duniyar kanunor hélaf de ekkán bicí ferecanir mamela. Ar sáror torfóttun héndilla Folostin Gazzar modde asé de manúic 21 lakor uore foijjonto asé de tarare oinno decor modde loi zaiyóna Folostin Gazza hoó de híyanore Amerikane loibolla kucíc goríleyó Middle East de, Arab dec de, héndilla European Union de insaniyotor hókor daiye inkar goijjé. Ehónor thaimor modde Donald Trump power ot aiyóna beca beci ferecanir mamela ókkol soli aiyé de híyan zana giyé. Alhamdulillah, cúkuriya, hás gorí ICC sáror torfóttun héndilla Asian hañsé foijjonto dece sáñt diyóna Folostinor sáror torfóttun abas tulibó, héndilla Amerikar President Donald Trump e ICC r uore sanction pabondi lagai de híyanor uoreyó opposite abas tuli zaibo de dec ínor nam tuli de Germany, France, British, UK, héndilla aró beca beci Canada de héndilla powerful dec ókkole beca beci ICC sáror torfóttun abas tulibó buliyó hoiyé. Ehón Amerikar President Donald Trump e furafuri Israelore basaibálla de Israelor sáror torfóttun beca beci bol dódde híyanot Amerikanor bútore bicí ferecani ókkol solibó de héndilla dehá za. Alhamdulillah, onora beggúnore cúkuriya. Arkan state or nizor hókolla azadire faibolla buli beggúne ettefak óiyona nizor hókolla buli bafon beci zoruri. Zein Arkanor zobinor modde nizor hókolla buli freedom fighter mujahidin ókkole raite dine mehénnot kucíc gorí aiyé de hítaralla duar arosete modotor ar hár thaimot hár ottor modde taralla bafon beci zoruri. Añára e thaimot e ottót ibár modde ettefak ói nofarí de óile nizor Arkanor zobinor hók hári zaibó de yián fúañti na, Arkanor zobin hári zaibó, héndilla Arkanor bútore asé de Rohingya yó duniyattún házi zaibó de héndilla rastat foóñiccé goi. Arkanor situation halotor uore bafiyóna beggúne dhai dhor murubbi, activist, youth, teacher, student, beggúne ettefak óiyona decor bútore decor baire nizor Arkanor zobinor hókolla bafon beci zoruri. Incállah, añára hár thaimot hár ottót nizor hókolla buli hámica abas tuli international media de, héndilla ground de, héndilla social activism de, añára hár thaimot abas tuli, incállah, fottí zone zaiyum. Yián ekkán Arkan Times Media torfóttun onorar hañsé aros. Cúkuriya onora beggúnore Arkan Times hóbor sóiya foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya. Ónora beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Assalamu alaikum wa rahmatullah.